Wel, da ni wedi dod yma heddiw i'r Stryd Fawr yng Nghaernarfon. Mae yna lot o sôn am y Stryd Fawr dyddi yma yn does. Dim yn unig yma yng Nghaernarfon, ond llefydd fel Bangor, Pwllheli, Porthmadog. A'r cwestiwn mawr ydy, sut ydyn ni'n denu mwy o bobl i siopa mewn llefydd fel hyn? Be ti'n feddwl? Covid sy'n chwalu pob dim fel cyn hynna. So Gaernarfon pam ni fach. Gaernarfon yn brysur. Hwan yn ghost town. Be oedd yn wahanol at y gynnu pan o'ch di fach, sa'ch ti dweud? Siopa gwahanol. Llai o'n siop ffôn, so dy byd, siopa the Woolworths a pob dim yma. Hwan dy byd yma. Os a ddiffyg dewis, ti'n meddwl? Oes. Na. So, sy'n rhywbeth o siopa fel anôl, neu rhywbeth tebyg. Fel sa Gaernarfon yn lot mwy brysur fel hwn. Dim yn gwybod. Sut mae perswadio y cwmnïau mawr mae i ddod yn ôl? Tod o gennych chdi Woolworths doedd blynyddoedd yn ôl. Mae gennych chdi Greggs yma rwan, mae Greggs yn neud y dda. Sut ti'n perswadio nhw ddod yn ôl, ti'n meddwl? Dwi'n siŵr am hynny lle just mwy o gyda'n ateb o'na. Dwi'n siŵr am. Be da chi feddwl o gyflwr y Stryd Fawr yn gyffredinol? Dwi'n meddwl llawer arno fe ddweud y gwir, oedd o lot gwell pa oedd o efo bysys ar y maes a lot fwy o siopa beth felly. Mae o'n, dwi'n yn gwybod, dwi'n yn fan o'n efo. Da chi'n dod i siopa? Yndw, Gaernarfon dwi'n dod, so yndw, hynny o siopa sy'n yna, da. A dyna di'r broblem, da chi'n meddwl diffyg siopa ddim digon onyn nhw? Ia, dwi'n meddwl, mae yna ormod o... Ddoliwn ni'n deud, mae'n siŵr mae'n ormod o charity shops a caffis a bethau felly does. A wedyn, os mae yna out of town yn Bangor does, mae Bangor i fath yn union dydy. Ynddi. Bangor yn waith, yn unig. Sut mae denu, da chi wad, oedd Woolworths yma stalwm, doedd? Sut da chi'n denu cwmnïau mawr fel yna, no, mae Argos di gadael ni, dydy? Do. Mae hynny o siopa gyda ni dydy tu allan, ti'n gwybod, mae Tisco yn pen draw, mae eisiau car i fynd yna, bethau felly i lot o bobl. Dwi'n yn gwybod. Nathon ni reid hoelan yn yr arch, dwi'n meddwl, pan nathon ni gau Woolworths do. Ynddo. Os yna'n unlla arall o gwmpas na a god pound stretchers ar maes, dwi'n gwybod na siop rhad oedd hi, ond o lia oedd hi'n caffi dieto de. Ond ti'n gwybod? Os a angen siopa chi'n dweud bod pound stretchers yn siop rhad, os a angen illa mwy o siop ar had, ta? Wel, dwi'n gwybod. Rhyw siop sy'n gwerthu bob dim, di gorau, dwi'n meddwl, dim just, ti'n meddwl, special eisiau mewn un peth. Dyna be oedd Woolworths, da, ti'n gwybod? Be swn i yn neud yn bendant fysa ar ôl hyn a hyn o amser yn bora a gyda'r nos, dos am ceir yn mynd yna o gwbl. Os a fan yn mynd i lyfrio neu nôl stwff iawn, o fel arall, un byd. Ond mae'n dweud rhai seins felly, na pwy sy'n sbio ar y seins. Mae yna rei llefydd, Llandudno er enghraifft, bobl yn dweud bod dipyn rhatach i barcio'n fanno. Ydych chi'n meddwl bod y busnes parcio yma yn rhan o'r broblem? Ond bendant, achos be dwi'n weld yw bod na sidio gwahanol lefydd trwy Brydain a dweud gwir de. Pa bod o'n uwch lle mae pobl yn fwy tlawd? Sy'n mynd yn gwybod am hynna? A mae'r pobl sy'n tlawd yn cael ei hitio fwy. Wedyn mae yna newid rwan. Dos am newid ar tax dwi'n nôl nagos. Dod efo'r arian. A mae yna mwy o bensiwn i ddod. Di hyn i sy'n ar y pensiwn yn barod. Dwi ar y pensiwn yn barod ers blwyddyn wedi. Mis nesaf wan, Tachwedd. Ond mae isio... Be sy'n gwylltio fi ydy, y pobl, merchaid a ddynion, sy'n radd 10 o filoedd o flwyddyn. A be maen nhw'n neud? Diawl o ddim. Maen nhw'n neud. I gythrol yn byd. Mae hynny yn bendant yn digwydd. A mae nhw yna am ei pres yn unig. Mae yna rei siopa i weld yn neud yn o lew ma does? Mae'r siopa torri gwallt yn neud yn iawn ma? Wel, yn di, efo'r holl siopa torri gwallt sy'n marwan, dydy pob yn Gaernarfon yn foel. Mae hynny'n bendant o ddigwydd.
Sut bod nhw'n i weld yn neud yn iawn ta siopa eraill yn diodda, da chi'n meddwl? Wel, mi o hynny rhywbeth oedd isio mwy ohonyn nhw. So yna dipyn o bobl yn dod i Gaernarfon. Mwy o lawer sy'n dod i Bwllheli, de. Na fan o'n ofnadwy. Ond bendant, does am gormod yma ar y funud, de. O fewn o ddim mwy, beth swn i'n meddwl, de. Snad i'r un peth ydy, de, er bod nhw anol enwa, de. Ni ffeint un peth ydy'n rhaid yn nhw. Ia. Sut mae denu bobl yn ôl i'r Stryd Fawr, ta'r cwestiwn ola? Rhaid mwy o bethau ar gyfer syni bobl na. Fatha, lle fyddai'n mynd yn o pan i Lerpwl, cerad i fyny Bold Street, de. Mae yna lawer o bethau yna, darn, fatha, cylch a bloda yna fo. O wan o bethau, a sydd oedd diddordab, de. A, diw, sgwni lle mae siop yma, oedd hwylw hi fyna i mewn. Mae o werth o, de. Ond, sydd drwg ydy, de. Ers pan mae'r ffordd newydd cael ei wneud yn Gaernarfon, de. Mae hynny wedi hitio Gaernarfon yn ofnadwy. Achos di pobl yn trafod stopio. Wel, un peth arall hefyd, de, efo i ddod i Gaernarfon. I'r ein sy'n dreifio car. Mae'n dal yr hatach yn nhw, dreifio'r holl ffordd i Bangor. Talem le parcio'n Bangor yn lle Gaernarfon a siopio'n Bangor. Maen nhw'n safio arian bob tro. Dwi yma fod Dylan, ti allan i siop newydd yng Nghaernarfon, Cymro Vintage, enw da i ddechrau. O, diolch, ie, Sut mae'n mynd? Na, gwyd na, prysur ydi. 6 mis gynta, dwi'n lot wych na beth ni wedi gobeithio, so ie, mwynhau. Da iawn chdi. Wel, da ni'n trafod cyflwr y Stryd Fawr. Mae yna lot o gwino, ond wyt ti weld yn neud yn iawn. Be di'r gwahaniaeth yn dy fformula di, sa'ch ti dweud, i gweddill neu i lot o'r siopa? Dwi'n meddwl Gaernarfon yn dre sy'n chywyrchu, sy'n ar y ffordd i fyny yn gwahanol i lot o trefi. Fi'n credu ffactor mawr, mae rhentu rhan fwyaf adeiladau yn Gaernarfon yn prysur resymol, fel yn gyfaru o Bangor a llefydd arall. Mae'n lot o nhw'n drud yn cael ei perchnogi â lot o pobl private sy'n siarjo premium eitha fawr. A wedyn, ie, sial cael product unigryw. A ie, jyst barchnat o fe'n da. Ie, gweithio mae pobl yn licio stwff ti wedyn a mae'n dod nôl. Pa fath o gyngor sa'ch ti reid i bobl felly fysa isio cychwyn busnes ella? Neu pa fath o gymorth sa'ch ti'n licio gweld chi fel busnesa'n gael mwy ohono fo? So cyngor falle ar sut i ddechrau a be di prisiau rent a bilio a bach i cyn i ti cychwyn, so gen ti syniad o faint i benthyg a faint i arbed, a wedyn os mae ces i cwbl o grantiau cyn cychwyn wedi helpu a mentora. A wedyn wrth ar ôl ti agor wedyn, jyst falle help ychwanegol i lot o busnesau sut i'r marchnata o gwmpas dre ar-lein a pethau fi credu. Mae hwnna'n rhywbeth mae lot o pobl yn stryglo hefyd weithiau. Rhywbeth swn i licio cael help ychwanegol yn neud fyd. Lot o bobl yn dweud ella bod y we wedi lladd y Stryd Fawr, ond mae bosib defnyddio'r we hefyd i ddenu busnes, does? Ie, bendant nawr mae'r we, as in, mae fel cych chi advertiso'r siop chi nawr yn pocedi pobl ar y ffôn, a fi'n credu oedd y we i gychwyn falle di chadd y Stryd Fawr, yn wedyn oedd rent rent rili uchel di atal busnesau bach rhag cymryd arno eiddo a agor siop einan a pethau, so mae'r chi defnyddio'r we i fantais fawr a definitely social media stuff fel la. Ti be ddeud y gwir o'ch di, mae'n ormod o siopa di cael yma, a mae'n weld y fler oedd y gwir o'ch di. So ni gael weg siopa yma a mwy o siopa hefyd, sa'r stryd lot mwy gwell, de. So dod â mwy o bobl yma a fisit, so sy'n ddeud y gwir o'ch di. Ti'n meddwl am bod o'n edrych bach yn fler bod yna rei bobl ffwr? Ydy, dwi'n meddwl, mae opinion i, de. Mae Mae'r i, de. Mae yna lot o siopa yma i weld yn neud yn dda, mae yna lot o siopa torri gwallt yma. Dwi'n meddwl bod ormod yn rwyd i gwir. Fod o'n onas o di. Gormod ar yr un stryd oes, dweud y gwir. Sut wyt ti'n denu'r enwa mawr yn ôl? Mae gennych chi Woolworths yma Stalwm, mae gennych chi Argos. Sut ti'n ganol i ddod yn ôl? Dwi'n gwybod fydd am atab hynna, de. Dweud y gwir ar y de. Dwi'n gwybod. Fod o'n onas o di, fydd am atab hynna. Sy'n ni licio, sy'n ni gyd dod yn ôl, de. Fod o'n onas. Especially
Beth yw'r pound... Pound stretchers? Pound stretchers byw, sori, ia. Especially hwnna, ia. Fyddi di wneud dy siopa, enghraifft, mae dolyg yn dod i fyny wan. Nei di wneud dy siopa dolyg yn Gaernarfon ma? Do, Morrisons ai mwy, ia. Ia, wecri Morrisons, ia. Ti'n meddwl bod y siopa mawr ma'n yn rhan o'r broblem ta? Sni'n deud bod, wel, lot sy'n neud efo hynna, de. Sni'n deud, de. Fod o'n onas. Weithiau fy siopa bach, ma' nhw ddrytach hefyd yn dinarth a siopa mawr ma hefyd yn di. Ti'n dweud? Yndi. Helo a croeso i Sioe Y Cymro. Pwnc trafod yr rhaglen yma ydy Stad y Stryd Fawr a Busnesau Cymru. Be di cyflwr y Stryd Fawr a busnesau bach a chanolig yn arbennig. A be sydd angen i wneud i annog y busnesau yma? Wel, ein gwestai arbennig ni tro yma, di Gari Wyn Jones, entrepreneur, perchenog Ceir Cymru a chalofnydd y Cymro. Sut ydych chi, Gari? Rhaid da, diolch ti, a diolch am y gwahoddiad Owain i ddod i sefydliad sydd yn newydd i mi, a llongyfarchiadau chi am drio gwneud rhywbeth sydd dipyn bach tu allan i'r sefydliad swyddogol Gymreig, a gobeithio gewch chi dipyn o lais a dipyn o wrandawiad ar eich podlediadau. Diolch o galon i chi. A wedyn, ar ben arall y lein, mae gennym ni Gwyn Evans, cynghorydd yn aelod o gyngor Ceredigion, ac hefyd arweinydd blaid Gwlad. Pnawn da i chitha hefyd, Gwyn. Pnawn da chi o Orllewin Cymru beth. Sy'n braf iawn heddiw be oeddech chi'n deud yn gynharach, yndi, Gwyn? Arbennig, tywydd arddechol. Da iawn. Wel, na i gychwyn efo Gari yma yn y studio. Mae Canghellor Llywodraeth Llafur yn Llundain newid gyhoeddi'r gyllideb flynyddol. Mae hyn yn mynd ymlaen yn ystod y dydd heddiw. Gyllideb gyntaf gan y blaid lafur mewn 14 mlynedd. Pa bwyntiau o'r gyllideb sydd yn sefyll allan o ran busnesau ac economi Cymru i chi, Gari? Wel, a drio i grynhoi o'n syml, mwy neu lai y pethau oedden nhw wedi bod yn broffwydo mewn gwahanol golofna papura swyddogol dros yr wsos nesaf. Ond o safbwynt busnesau bach, dwi'n meddwl mae'r clout mwyaf ydy'r ffaith bod busnesau bach yn mynd i brwydro yn erbyn dwy broblem, ac eto wbath wrach sydd angen i wneud, sef codi yr radd gyflog minimum y lleiafswm i fyny o tua 11 pint i tua gosach at 15 pint, dwi'n cofio'r union ffigurau. Felly mae hwnnw'n sicr i fod yn gam eitha chwyldroadol. Ac wrth gwrs, da ni gyd isio gweld hynny'n digwydd yn y pen draw. Da ni ddim isio bod yn byw mewn gwlad lle mae pawb yn byw ar y cyflog lleiafrifol, neu lleiafswm y Llundain. Hwna'n un pwynt pwysig iawn. A'r pwynt arall, wrth gwrs, ydy'r pwynt o insiwrians gwladol, a dwi'n poeni mwy am hwnnw nag am y cyntaf, fel perchenog busnes, ac fel enghraifft, da ni'n cyflogi rhwngthan ni gyd rhyw 15 o bobl. A mae'n golygu rwla, hyd y gwela i o wneud rhyw calculations bach syml, rwla o gwmpas tua 800 y person y flwyddyn. Felly, yr union bnawn ma, da ni newydd gael bil newydd arall fel tros, beth yw'r gair, am overhead newydd i'r busnes sy'n mynd i gostio dros 10,000 arall ar ben yr holl overheads eraill sydd gyda ni'n de. Mae o'n gynnydd o 14%, dwi'n meddwl, i gyflogwyr yn dod i. Mae'n dipyn o glec. Yndi, ond a bod yn deg, doedd yr cyflogwyr ddim yn talu llawer, ac mi roedd angen i godio, achos mae'n iawn i bob cyflogwr sydd yn gwneud arian sylweddol ac elw sylweddol dalu yswiriant gwladol dros i weithwyr. Ond y broblem ydy sydd gyda chi yn syml iawn, di mae rei busnesau wedi hen ymsefydlu fel da ni, ac da ni wedi bod yn crynhoi arian yn y gorffennol yn barod a thyddiau fel hyn, o bosib yn rhagweld bod y blaid lafur yn dod i'r ers rei blynyddoedd bellach. Ond unrhyw fusnes bach ffres, neu'n wedi rhywun ifanc sy'n dechrau, a'r holl bregethu dwi wedi wneud ar bobl ddechrau busnes, mae rhywun yn gorfod meddwl a fedra nhw gopio hefo'r ffasiwn newid a'r ffasiwn gost ychwanegol uwch i pennall yde. Gwyn, beth ydych chi feddwl o hyn i gyd? Ie, mae'n rhaid diddorol. Dwi'n mynd i'r un cyfeiriad yn gyffredinol ac gael ei wneud wan. Dwi'n meddwl bod mae'r National Insurance wedi mynd fyny
ac eto mae'r allowance i'r cwmni wedi mynd fyny hefyd. So dwi ddim yn gwybod sut mae hynna mynd i mae aros tamed i weld be fydd o'n feddwl ar diwedd y wythnos neu diwedd y mis o ran y taliadau sydd yn mynd allan. Ond heb os mae'n mynd fyny. Na'r pwynt cyntaf. A'r ail pwynt ydy, efo'r taliad mynd fyny o 12 i fyny 12.21, dwi'n meddwl, ydy o yr minimum wage yna. Ydy, cymod, dwi'n gwybod bod o'n gost ac mae'r rhaid i rhywun dalu amdano. Ond y pwynt ydy, mae'r bobl sydd yn cael hwnna, maen nhw'n dueddol o wario fo. Achos dyn nhw ddim yn safio ar y lefel yna. Felly dwi'n meddwl bod mae yna rhywbeth yn dod trwy drws cefn mewn ffordd, bydd yr arian yna'n dod nôl rhywbeth. Dwi'n gwybod bod o'n gyffo mynd allan, a bod y cwmnïau yn gyffo talu amdano fo. A beth sydd yn digwydd yn dueddol o fod yn y cychwyn ydy, mae bobl yn dweud, dwi'n meddwl beth dwi ddim yn mynd i gymeryd rhagor o bobl ymlaen. Sydd yn wael, wrth gwrs, a wedyn os ti'n rhywun adre, ynddo. Hwna i mi ydy'r peth sydd yn codi mwyaf ofn yna i, achos os nawn ni ddechrau peidio cyflogi bobl, ar ddiwedd yr holl ymgyrch da ni angen fwyaf un o fewn y byd busnes yng Nghymru, ac da ni haid ni dderbyn bod dros 90% o fusnesau Cymru yn fusnesau, unau busnesau micro neu fusnesau bach. Ac os newn ni gyflogi bobl, wel, mae'n economi ni yn mynd i fod ar y dibyn, lly. Mae hwn yn, be mae hi wedi wneud ar yr ochr yna yn dueddol o fod yn rhywbeth da ni'n disgwyl oddi wrth blaid lafur. A mae'n dueddol o fod, fel sydd wedi cael ei, bod yna rhywun mewn prifysgol wedi sgwenio. Does a ddim lot o bethau ymarferol yna, da nhw'n deall busnesau a'r problemau sydd yna. Mae'n deall bethau eraill, wrth gwrs, ond dydyn nhw ddim yn dueddol o fod yn bobl sydd wedi dod o gefndir busnes, neu mewn busnes, neu teuluoedd nhw hyd yn oed. Mae nhw'n dueddol o fod yn eistedd rownd bwr a trafod bethau. Mae hwn yn syniad da, a dyn nhw'n meddwl yn bellach. Na, mae'n wir am wleidyddion yn gyffredinol. Gyffredinol, yndi. Digwydd bod am gynghorwyr sir Gwyn a bod yn deg. Ddim yn cynghorydd sir yma, beth bynnag. Ond yna rhan mwyaf gynghorwyr sir o rheini dwi'n abod, yna gyfranhelaeth yn beth bynnag wedi bod yn hunan gyflogedig neu yn gweithio tu allan i'r sefydliad cyhoeddus. Ac falle yma di'r gwendid mwyaf o fewn bob un plaid wleidyddol yng Nghymru nad ydy'r bobl hynny sydd yn rheoli amlach na ffidio. Rioed wedi gorfod codi ar bora dydd llun a meddwl reit, lle dwi'n cael yng nghyflog wrsos yma, lle. Dwi'n deall hynna'n 100% achos dwi wedi bod yn hunan gyflogedig a gweithio o adre lle bynnag dwi wedi bod yn y byd ers o'n i'n 24 yma mae'n beth nôl. A'r pwynt oedd gen i'r hawl i aros yn gwely a wneud i'n byd, ond os am arian o fewn. A wedyn mae'r checks and balances liciwch chi yn dod fewn ydy, os dwi eisiau arian, rhaid mi godi am ni wneud rhywbeth. Mae yna lot o bobl, da ni'n nabod nhw fwy yn y gorffennol na sydd heddiw, ydy athrawon gwael yn ysgol. Ac os oedd y plant yn pasio neu beidio, nhw'n cael yr un check a diwedd y mis, beth bynnag. Felly, oedd ddim angen iddyn nhw wellai hunan na wneud y job yn well. Oedd nhw'n troi fyny, oedd nhw'n cael ei talu. A mae yna elfen o hynna efo y cyngor sir, dwi'n gweld hynna yn bersonol, ond mae yna gymaint o gyngorwyr sir yn Ceredigion beth bynnag sydd yn ffermwyr. A mae'r un peth fan'na ydy, os da chi'n mynd y job yn iawn, mae natur yn cnoi chi. Os da chi ddim yn edrych ar ôl y stoc, mi gnoiwch chi'n ddifrifol. A dyna di'r pwynt ydy, dydy oriau meddwl dim byd efo'r cyngor, mae'n 9-5 pan maen nhw wedi mynd. Efo ffermio neu gweithio yn hunan gyflogedig, ydy os oes angen i mi fynd a trafeili ar ddisil i fod yn barod yn China bore di llun, dwi'n neud o.
achos mae pwy arall sy'n mynd i wneud. Ddown ni nôl at y cynghora sir chydig bach nes ymlaen, Gwyn. Fuon ni allan heddiw ar y Stryd Fawr yng Nghaernarfon. Mae sefyllfa y Stryd Fawr yng Nghaernarfon yn debyg iawn i sefyllfa'r Stryd Fawr dros Gymru ben Balladyr. Be sa chi'n dweud ydy'r prif bethau sy'n niweidio busnesau ar y Stryd Fawr yng Nghymru ar hyn o bryd a sut mae datrys nhw? Nown ni gychwyn efo chi ar hon tro ma, Gwyn? Mae yna sefyllfa efo ni yn mae Aberystwyth yn mynd ar ei lawr, mae Aberteifi yn mynd ar ei fyny. Mae yna ddau wahaniaeth mawr yn y ddwy dre. Y cyntaf ydy Aberystwyth, mae un o'r bethau maen nhw angen sortio allan o dyn nhw ddim yn wneud ydy parcio. Mae hwnna yn... Maen nhw'n cadw bobl tu allan, mae bobl yn dod fewn, mae yna ormod o gerdded yn y glaw a bagiau ac yn y blaen. Felly maen nhw'n dueddol o fynd i archfarsnad sydd tu allan y dre. Yn hollol, mae bobl Gaernarfon wedi cytuno efo hynny hefyd, maen nhw wedi codi'r pwynt o barcio. Ia. Mae'n syndrom beth bach, ond mae'n ddyfrifol o bwysig i'r bobl sydd yn mynd allan i siopa. A dydy pawb ddim yn byw yn y dre, dydy pawb ddim yn cerdded i'r siop. Mae yna ddalgylch mawr, bod hanner yr cylch yn fôr yn Aberystwyth. Mae yna ddalgylch mawr roedd fyny i Broddyfi ac i Tywyn hyd yn oed yn 10 miliwn. A maen nhw'n dod fewn i siopa, maen nhw wedi rhoi Tesco, Marks and Spencer fewn, a mae'n ganol y dre, a mae'n le parcio yna, mae bobl yn mynd yna, maen nhw'n siopa'n mani, a mae'n adre. So mae'r gweddill y dre yn sydyn rhaid, does ddim rheswm i bobl fynd yna. Wedyn mae yna siopa'n cae, sgynnoch chi rhyw 5-6 saith, banc wedi cae, mae hwnna'n un mawr, does am rheswm i bobl fynd fewn i Aberystwyth yn rhaglen. Be sydd wedi digwydd lawr yn Aberteifi sydd yn wych, maen nhw wedi cysylltu, does ar un siop ar gau, na yw'r peth gyntaf yn wag. Os oes yn dod y wag, maen nhw'n cysylltu a pwy bynnag sydd biar yr adeilad, a dweud, mae gennym ni gwmni sydd â diddordeb ag o'r siop, dyn nhw ddim yn siŵr, maen nhw eisiau trio, bysach chi'n fodlon rhoi rent am ddim am 6 mis yn y siop, sydd pethau gweithio allan, mi rhwng nhw contract blwyddyn i chi. Gwyn, mae yna rei... Ffantastig. Mae yna rei siopa'n Gaernarfon, mae gennych chi siopa torri gwallt, mae gennych chi nail bars, mae nhw'n neud yn iawn? Mae yna rai yn Aberystwyth, ond dwi ddim wedi wneud dwi ddim yn mynd i siop barbwr, a dwi ddim wedi wneud yn Ngwynedd. So, mae hanner y boblogaeth ddim yn mynd fewn. Ffarmwr wyt ti wrth dywreiddiau, dwi'n meddwl yn dweud. Mae'r rhan fwyaf ffarmwrs dwi'n gwybod, maen nhw'n siafio, maen nhw'n cneifio adre. Maen nhw'n siafio i gwasnau ffwrdd. Gai ddod ata chi, Gari, beth ydych chi'n meddwl? Wel, mae'n andros o gyferbyniad i radda. Falla tysa Gwyn yn dod o gwmpas Blaen a Ffestiniog a Bethesda a Stryd Fawr Bangor, mi fysa fo'n gweld Aberystwyth ac Aberteifi yn rhagori ar y trefi bach sydd gyda ni'n Gwynedd, achos mae trefi bach Gwynedd o ran y Stryd Fawr dros y 20 dwytha wedi dirywio yn raddol fesul blwyddyn llynde. Ac dwi'n newydd sylweddoli yn ddiweddar pan nes i ddrifio mewn i Pwllheli, mae na dagfa fawr ar fyd busnes Pwllheli ar fi'n digwydd oherwydd mae yna aldis enfawr newydd gael ei chodi just tu allan i'r dre neu wrth y broses o gael ei chodi. A mae ddigon anodd ar siopa bach Pwllheli fel mai, ond fedra i mond gweld bod hon yn absolute kiss of death i siopa Pwllheli a rwsyd neu gilydd. Mae yna gymaint o bethau fedar adrana cynllunio wneud, ond onid ydy hi'n amser i Llywodraeth Cymru ffindio rhyw ffordd i stopio siopa mawrion ma
ddod, achos mae bobl yn naturiol yn mynd iddyn nhw, fel mae Gwyn wedi dweud, mae'r parcio yn ddylanwadol ofnadwy, da chi'n gallu mynd i Lidl a cael siopa am bob un dim, ac Aldis a'r llefydd mae gyd, a siopa am bob un dim da chi isio. Does am byd ar Stryd Fawr, Pwllheli a Caernarfon a Bangor, na fedrwch chi ddim o'i brynu yn y siopa mawrion yma. A mae'r faint, maen nhw yn talu trethi sylweddol wrth gwrs, ac wrth gwrs maen nhw'n honni bod nhw'n cyflogi lot o bobl, a maen nhw'n dod lot fawr o bobl i mewn hefo nhw, a dyn nhw ddim yn cyflogi gweithwyr cynhenid lleol yn amlach na ffidio. Mae'n anhygoel yr effaith mae'n gael. Os am cyfrifoldeb anna ni fel siopwyr hefyd, Gari? Wel oes, ac eto'n bendant dydy Llywodraeth Cymru ddim yn bregethu digon, ac wrth gwrs, sy'n eisiau bregethu, mae eisiau ffindio ffordd am genach o wneud i bobl ifanc a pawb arall, wrth gwrs, sylweddoli pa mor bwysig ydy cadw busnesau lleol. Dwi'n gwybod o brofiad, mi wneud bobl bellach, neu wedi bobl ifanc, dwi'n golygu o bobl o dan 20 oed, os wela nhw gar yn Bolton neu Birmingham, un oed pint yr hatach na'r union un peth sydd gyda ni. Maen nhw jyst yn meddwl, mae gen nhw'r mentality, pan da chi'n prynu beth ar y we, da chi'n ennill o, nid yn ei brynu o lli. A mae'r mentality na'n mentality peryglus o nadwy. Mae'n bryd rwsyd i'r gyfundrefn addysg wneud i bobl ifanc sylweddoli. Does am ddigon o hyfforddiant i bobl ifanc yn yr ysgolion ar sut mae rheoli arian, sut mae bod y mentergarwr. Oes na ryw ffordd i chi beidio gorfod mynd i weithio i'r sector gyhoeddus ar ôl chi orffan. Oes wirioneddol angen i chi gael addysg prifysgol pan allwch chi gael addysg yn eich ardal lleol eich hun sy'n mynd i roi mwy o boddhad i chi a mwy o sialens a her i chi mewn bywyd ynddo. Mae'r wen bendant wedi newid arferion siopa pobl yn dydy, ond rhai busnesa'n deithon ni hefyd yn Gaernarfon siop y Cymro, dim y papur lle, ond siop yn gwerthu dillad. Nhw'n deud bod nhw'n defnyddio y we i wneud rhywfaint o'r gwaith marchnata. Dwi wedi gweld Ceir Cymru, da chi'n defnyddio'r we hefyd, yn dydych Gari weithio? Wel, o bosib ddim yn defnyddio digon, ond yn gwir amdani, da ni mor brysur, ond pan da ni yn cael i'w gynnodat tawel, da ni yn rhoi dipyn bach o ryw blog sy'n fyny un a llall, a mae o hefyd yn creu ryw deimlad o berthyn hefo'r busnes. Mae bobl sy'n ei arfer, mae yna ffyddlondeb, mae o dal yna, bobl sy'n arfer licio mynd i be bynnag siop ydi o, bod hi'n siop fwyd neu yn gaffi neu yn le trwysio ceir neu le gwerthu ceir neu yn dafarn. Da chi'n dod i nabod y bobl a da chi'n teimlo'r cwlwm cymdeithasol yna, a mae hwnna sydd yn cynnal ni a hwnna di'r dyfodol wrth gwrs i'r ardaloedd gwledig Cymraeg. A dwi'n meddwl weithiau bod Llywodraeth Cymru o dan ryw obennydd mawr yn meddwl nad oes am byd mewn Caerdydd ac Abertawe a'r trefi mawr mae ar ochr yr M4 yn Cyfri. Ac sy'n gwneud lles i rei ohonyn nhw ddod i'r gogledd o fannau brychiniog am ryw wsnos neu ddwy a gweld bod yn gwneud. Dwi'n teimlo drostod i Gari, gysi nhw'n fyny mewn garej yn Glandwymyn, a dwi'n deall y broblem o cenedlaethau yn dod i prynu cair efo dad, ac yn y blaen, a mae hwnna di mynd. Heb os am hynny. Ond mae yna beth arall hefyd sôn o biti Caerdydd ydy. Mae yna un peth cyffredinol a mae'n dod fewn i hyn ydy. Dydy Caerdydd ddim yn deall mewn gwlad. Dyn nhw ddim yn deall ardal tu allan y cymoedd ac yn y blaen. Maen nhw'n neud y rheolau a dydyn nhw ddim yn addas, dyn nhw ddim i beth ni angen a sut dyn ni'n gweithio. Yr peth arall sydd wedi digwydd ydy defnyddio'r we ac yn y blaen. Mae yna sawl siop dwi'n gwybod am. Dwi'n sôn am rhyw 15 o siopau llai feddwl am, lle maen nhw yn gwerthu ar y we, mae gennym nhw siop yn lleol, a mewn ffordd maen nhw yn defnyddio'r siop fel waros os liciwch chi. Ac hefyd os dyn nhw'n gwneud gwaith lledr neu rhywbeth, maen nhw yn y siop yn gweithio, a mae bobl yn dod fewn i edrych. Hefyd mae'r click and collect beth ydy, maen nhw'n gwerthu ar-line, a mae yna ddwy siop dwi'n gwybod am yn Abereiron ydy, mae'r bobl yn dweud byddwn ni lawr dros y penwythnos, pigo nhw fyny amser ni. Maen nhw'n dod fewn i'r siop, pigo be maen nhw'n diodro ar-line, a rhywbeth arall oedd yn y siop. So maen nhw wedi addasu i'r sefyllfa. Dwi'n chi'n gwneud yna efo popeth, dwi'n deall hynny. Ond pe bai o'n safio ac yn
gweld 2, 3, 4 siop bach yn ffynnu, mae yn help mawr i'r siopau eraill. Bobl yn dod fewn i'r dre, a bod gen i'r restrwm i ddod fewn. A be wyt ti ddeud yma hefyd mewn ffordd yn fynegu Gwyn ydy bod na bleser i gael o fynd i siop, gymellad bod y bobl, bod y berthynas yna'n datblygu rhwng y cwsmar a'r perchenog ne'r gwerth. A mynd drws esam paned, bod o'n dwi'n meddwl beth o'ch chi ddweud, ond bod o'n rhywbeth ydych chi'n neud ydy mynd i siopa ac mwynhau y pleser y dydd yn siopa, yn lle mynd i'r siop a mynd adre. Dwi'n meddwl bod y dyddiau ni wedi gorffen. Pwynt arall gafodd ei godi oedd y trethu mae'r busnesau yn dalu ar y Stryd Fawr. Oedd y pwynt yna'n cael ei godi drosodd a drosodd. Be di'r atab i hynny? Wel, mae'na sefyllfa allai ddweud achos dwi'n gwybod wedi bod yn siarad efo rhai yn Aberystwyth ydy. Mae'r dreth sy'n cael ei godi ar y siopau, mae angen newid hwnna i helpu nhw heb ost. Mae angen trewio, rhoi rhyw fath o 6 mis, neu 3 mis, neu rhywbeth. Mae'n anodd pigo ar un peth sy'n mynd i fod yn iawn i bob pentre, bob tre. Ond yr un peth allai ddweud ydy, mae yna gymaint o adeiladau sydd rhywbeth efo cwmnïau pensiwn. Nhw sydd be nhw. A maen nhw'n edrych ar efo'n dweud, right, da ni eisiau 10,000 o hwn, da ni eisiau 100,000 o hwn, a dyna fo. Os nad nhw'n gael o, mae well gen nhw adael o, a nhw'n waeg. Mae'r Stryd Fawr... Mae'n helpu ni, ond mae'n nhw yn Llundain, dyna ni'n gwangau sydd nhw. Mae'r Stryd Fawr yn marw, Gari, beth yw'r atab? Wel, mae beth dwi'n dweud wan, i mi yn synwyr cyffredin, ond dwi'n gwybod sut mae'n weithredu fo. Y broblem fwyaf uwch ben hyn i gyd, sy'n cysgodi hyn i gyd, ydy pa mor hawdd ydy prynu ar y we. Wan, sut bod cwmnïau enfawr mae'n gallu gwneud websites enfawr sydd yn cymryd, sydd yn meddiannu miloedd o dudalennau ar y we, ac eto ddim yn gorfod talu trethu am werthu ar y we, tra mae'r siop ar y Stryd Fawr, neu yng Nghefn Gwlad, neu mewn pentra, fydd nod ar B Road, yn gorfod talu treth ar enghraifft, da ni'n talu 100,000 y flwyddyn o dreth ar y garej Ceir Cymru yn bethal. Wan mae hwnna, cyn dechrau gwneud yn byd arall, yn 1,000 o bunna yr wsos. Wan, ac eto mae'r bobl sy'n gwerthu o archfarchnadoedd y we yn gallu gwneud hynny heb dalu treth am ei safleoedd we. Felly dwi'n meddwl bod yna gyfla rwsyn ei gilydd i Lywodraeth Cymru allu, dwi'n yn gwybod sut sa'ch chi'n neud o, ond weinyddu rhyw fath o dreth well ynde. Bod mwya'm byd ydy bod rhaid chi dweud. Ydy o'n cael ei reoli ddigon? Mae'n bwynt digon dilys i ddweud hynna. Ar un broblem sydd yna, Gari, mae rhaid i hynna fod yn rhyngwladol. Achos mae yna gymaint o gwmnïau, mae nhw jyst yn lleoli hunain yn Bhutan neu rhywle. A wedyn, mae'r broblem wedi mynd ffwrdd mewn ffordd. Mae'n job i reoli y ffasiwn beth, Gwyn? Yndi, yr un peth allai ddweud ydy, dydy o ddim mor hawdd iddyn nhw agoedd o fel, a dwi'n deall efo dillad achos dyna wedi wedi bod efo siopau a Mars Masnadau fel Marks and Spencer a British Home Stores ac yn y blaen. Ydy, mae'na gymaint o stwff yn mynd nôl wan i'r cwmnïau sydd yn gwerthu ar y we. Mae hwnna'n costio bom iddyn nhw. So, dydy o ddim quite cystal ag oedd o. Mi ddaw y prisio fyny. Allan nhw ddim wneud o trwy'r amser. Dwi'n gwybod am fenywod sydd yn prynu 3 size mwyn cael o adre, 3 o fo, a gyrru 2 nôl. Diwna ddim yn cael ei ailwerthu, mae'n goffo mynd fewn i container a ffwrdd o fo.
So maen nhw wedi colli lot o arian fan'na. A beth sy'n nghlwm efo hynna i gyd hefyd, Gwyn, ydy'r holl fania delivery yma sydd yn rhedeg ar draws gwlad. Dwi'n siŵr bod chi'n gyfarwydd â nhw yng Gwlad Ceredigion a maen nhw'n bob yn ar hyd y lle yma. Wan, ma'n egwyddorion ni o safbwynt faint o diesel a faint o betrol a un a llall mae'r hein yn ddefnyddio. Mae'r hon mwyaf o bobl, os gywn nhw'r pris iawn, mae'r egwyddorion yn mynd allan trwy fynes. Ond mi ddyle'r cynghorau lleol fod yn medru dweud, mae hwnna rhywbeth, dydy hwnna ddim yn Bhutan neu yn China, mae hwnna fan hyn. So mae o'n bosib, ac os ydyn nhw eisiau llai o gerbydau ar y ffordd, a bod nhw eisiau trethu nhw ac yn y blaen, mae'n bosib mewn yna. Mae o'n gyfleus, Gari, dydy? Dych chi'n ordro rhywbeth oddi ar y we, ella, o'n isio strings gitar diwrnod o blaen, fel o'n digwydd bod. Mynd i Fangor, dim un siop gitar yna, dim o'i. Ordro ar Amazon ac oedd o di cyrraedd erbyn diwrnod wedyn. Dyna'r byd da ni wedi greu yn de, ond mae hwnna'n gorfod dechrau hefo addysgu plant yn ifanc yn dydy, nad ydy bywyd ddim i gyd am gyfleistra a cael rhywbeth ar eich plat heb i chi gorfod gwneud dipyn bach o ymchwil a chwilio a'i nôl o. Mae'ch ffydd corfforol chi a bob dim yn dioddas, mae'r unig beth da chi'n neud ydy ista o blaen cyfrifiadur neu cliniadur yn chwarae trwy dydd ac addysg bersonol di hwnna. Mae o bron iawn tebyg i marfer corff, felly da chi'n bod i ddysgu sut mae gwneud marfer corff yn fuan 5-6 oed yr ysgol. Beth sy'n wahanol i'r adall i dysgu y moesoldeb o brynu yn gywir llyn. Mae'n ymateb tebyg dwi'n cofio ydy capeli'n cae, eglwysi'n cae. Ydy, a dwi'n gwybod am mynd yn brodd fi, oedd hi'n llawn ar y disil ola pan oedd o'n cae. Ond oedd bobl yn mynd yna cynt. A unwaith wedi cael, yn gweld colli eb y capel, ond yn mynd bydd yna. Oedd yn gweld colli ar ôl y pobydd lleol, ond yn mynd yna. Ond yn mynd i'r archfarchnad o prynu bara. So wedyn, mi ddyle fod yn weddol hawdd i esbonio i bobl o ddeud, os ydych chi'n mynd yna, mae'n mynd i gael. A wedyn pidiwch achwyn amser ar ôl. So, defnyddiwch y lle, cerwch yna, helpwch y lle, chi'n talu cyniogau mwy, ond mae blas gwell yna fo. Mae fwy o faith yna fo rhan ymla. A'r ffrwythau ffres ac yn y blaen, ddech chi'n bod? Mae'r stwff sydd yn yr archbarth nadoedd wedi bod yn trafeilio yn wythnos, Gwyn, mewn ardal fel Caernarfon, lot o bobl yn dweud bod nhw'n gweld isio siopa fel Poundland sydd wedi gadael erbyn hyn. Mae siop Iceland, enghraifft, yn boblogaidd iawn. Dim pawb sy'n y pres i brynu y llysiau drud yma nag oes? Wel, allai brofi'r peth yn y gorffennol pan o'n i'n byw yn Llundain. O'n i'n prynu ffrwythau yn Selfridges. A pan, ma'n i'n talu drwy. Ond o'n i'n gallu bita bob un. Os o'n i'n prynu grawnwyn, oedd bob un o'n i'n gallu bita. Ac i'n prynu nhw'n trepach yn defnydd eraill, oedd lot o'n nhw wedi mynd. So dwi'n meddwl bod, os yna rhywun yn meddwl yn galed o biti'r peth ydy, dydy o ddim o reidrwydd yn drytach y pen, y drytach y pryd bwyd. A'r peth arall ydy, dy o ddim yn cael ei ddysgu yn yr ysgol, ydy bod bobl yn gwneud bwyd adre. Yn lle prynu pethau'n barod yn yr archfarch yna. Oeddech chi'n sôn yn gynharach Gari, un peth efo Ceir, bod bobl weithiau mynd i ffwrdd, allan safio, campynt, be bynnag. Ac wedyn wrth gwrs maen nhw'n disgwyl wedyn i'r bobl sydd ger i drws nhw wedyn i hachub nhw pan mae pethau'n torri. Ac yna ni bellach bolisi na newn ni ddim rhoi blaenoriaeth i bobl sydd wedi prynu Ceir o ffwr. Pa bynnag mor hynny'n di hynny, da ni'n gorfod gwarchod yn busnes yn hynna'n mwyn yr tylwyth da ni'n gyflogi ac mwyn gweddill y bobl sy'n ffyddlon i ni'n dweud. Mae pregethu ffyddlondeb mor bwysig. Ac da chi'n mynd i fod yn ffyddlon i rywun sy'n gorbrisio pethau, does o neb yn deud hynny, ond os mae mymryn lliad i fatha mae Owain yn deud bod chi'n mond y sôn am bint neu ddwy, wel, siawns wir bod chi'n penderfynu, so well i fi weld bod hyn yn ddwythach
mwyn yn hun yn y tymor hir ynddo, a'r berthynas yn eich cymdeithas lleol. I ddod yn ôl i'r Stryd Fawr, Gwyn, a da chitha'n gynghorydd hefyd, mi oedd y cyngor yn cabai yn aml iawn. Faint o gyfrifoldeb sydd ar y cyngor i wella'r sefyllfa fel mae hi ar y Stryd Fawr? Oes gennym nhw unrhyw gyfrifoldeb o gwbl? Oes, dwi'n meddwl bod yn gallu strwythuro pethau i wneud y dre bod yn ddeniadol, allwn ni i gychwyn, ydy rhoi blodau ac yn y blaen, a bod bobl yn dod at lan y môr, a pwll bach nofio i'r plant gerdded yn. Mae'n wneud i bobl fynd yna, a dio ddim yn costio lot. Ond maen nhw just gweld o'n wariant am fynd, dio ddim yn gywir. Mae bobl yn dod wedyn, maen nhw yn y dre, maen nhw'n parcio mewn maes parcio, maen nhw'n cerdded trwy dre i fynd at y môr. Os dyn nhw ddim yn awydd mynd at y môr, achos diolch yn edrych yn ddeniadol, dyn nhw ddim na. Wedyn, mae'na wariant i gael ei wneud yn lleol sydd yn help mawr. Dio ddim yn blaen effestiniad, dwi'n deall yna, ond dyn ni ar lan y môr gymaint o'r drefydd mawr. Na'r cynta. Ar ail bwynt ydy, dwi'n dal yn dweud mae parcio yn ddifrifol o bwysig. Fel potholes, mae'n un o'r pethau mwyaf bwysig yn pennau bobl. Os ni'n parcio sam lle i parcio, ni'n mynd round a round, waith i mi bidio mynd mewn. Mae'n digwydd lot. Dwi'n glywed o. A'r peth arall ydy, os ydy'r llefydd mae'n wag, a dyn nhw ddim yn talu trethi, mae'n golled i'r cyngor yna. Siwr iawn. Mae waith cynnal ar yr adeiladau. Mae'r adeiladau yn dechrau mynd i edrych yn fler, da chi'n fideo skips, ti allan o hyn a llall, a wedyn mae'r holl feddylfryd yn mynd yn erbyn y Stryd Fawr wedyn, dydy. Yndi. A chi'n gwybod, os y cyngor yn cael, jyst i ffigwr allan, os da'n 10,000 o dreth, o fewn rheswm, chi'n bod os dyn nhw'n gwario 9,000, chi wedi cael 1,000. Chi'n deall beth y fel? Dwi'n dweud bod nhw angen y gwario 9,000. Ond mae rhywbeth sydd yn dod ar help i ddod ar 10,000 na fewn yn werth i wneud. Ond dyn nhw'n meddwl fel yna. Mae'r rywsyd neu gilydd, mae'r llaw chwith a llaw dde ddim yn starod efo'i gilydd ydy. Mae'r arian, dyn ni'n gwario, sgynnon ni Marian. Ia, ond os da chi'n gwario i ddod arian fewn, o wertho. Gari? Dwi'n neud. Wel, yndi... Wyt ti'n neud, Gari, ti'n hysbysebu yn dweud. A dyn os ti'n hysbysebiad yn gampynt a ti'n dod â 1,000 o bunna fewn, ti'n neud o to. Siwr iawn, ac mae'r arferiad o roed eich arian yn ôl i mewn i'r cylch lleol yn rhywbeth sydd wedyn yn lluosogi ac yn helpu bob un busnes. Rhwydweithio, os liciwch chi, mae mor sydd a mae bob yn helpu gilydd. A hefyd bod busnesau hefyd yn cefnogi gilydd pan maen nhw angen wholesalio pethau llynde, os da chi angen olew mewn achos ceir enghraifft neu'r tools neu unrhyw bethau bod chi yn trio prynu nhw gyn bobl lleol. Mae jyst mor bwysig cael y meddylfryd yna i newid. Os o ryw fath o ddyletswydd cymdeithasol yna ni ryw radda? Oes, ond allwch chi'n gor-bregethu hynny achos mae bobl yn mynd i bleidleisio hefo'r arian yn ei pocedi yn dydyn, a mae fyny i ni gael y cyfuniad yna'n iawn ac yn bellad ond bod o'n cael i ddechrau hefo addysgu bobl yn ifanc a hefyd arweiniad gwleidyddion hefyd yn da ni'n edrych ar wleidyddion dros y degawd dwytha, da ni'n gweld bobl sydd ddim yn gyson o gwbl yn cael eu hethol i fod yn aelodau seneddol ag falla y ddrwg yna i ddeud yn aelodau cynulliad mewn ambell i le hefyd ynde. Ond os da chi'n bod y bobl yma yn prynu nwyddau yng Nghymru ac yn gwneud bob ymdrech fedra nhw i gefnogi i'w cymdeithasau lleol a'i cymunedau lleol, wel, da chi'n mynd i edrych i fyny atyn nhw ac oherwydd hynny mynd i ddilyn y patrwm na hefyd ynde. A mae yna rhywbeth syml iawn sydd wedi digwydd allai gadarnhau bod wedi bod yn help mawr ydy bwtsiwr lleol yn rhoi enwau'r ffermydd ddim yn cael y cynnyrch oddi wrth. Wel, chi'n gwybod, mae hwnna chi'n teimlo'n rhan o'r teulu wedyn, dych chi? Yndi, a mae hwnna beth weddol ddiweddar sy'n egluro pam fod bwtsieriaid. Mae'r un peth wir i radda hefo becws a poptai a llall hefyd yn dydi. Mae mor bwysig cael y lebel yna. Achos hefyd, mae'n well cynnyrch yn dydi, gadwch ni fod yn onest. Mae'n well cynnyrch, ond
Ond ydych chi'n teimlo hefyd, ydych chi'n teimlo, chi'n sgwario fyny, mae'r ysgwyddo yn lledu hama, dwi wedi helpu rhywun lleol. Chymod y taip yna o deimlad. Os oes y rai bobl yn methu fforddio fo'n gorfod mynd mewn i Little Aldi ac yn y blaen, a dwi'n wneud hefyd, ydy am rai pethau. Dim problem. Ond sy'n rhaid ddod yn bopeth na rai. Wel, mae yna ddigon o fanna i gnoi cil drosto fo am y tro. Gwyn Evans, diolch o galon i chi am eich amser heddiw yma. Dim problem, diolch i chi am roed ymlaen, ac dwi'n edrych ymlaen i chi gario ymlaen wneud hyn, mae'n beth syniad da iawn. Yndi, a swn i'n ategu hynny hefyd, hogia. Gobeithio gewch chi dipyn o lwyfan a gyhoeddusrwydd gan y prif gyfryngau yng Nghymru mwyn i ni gael dipyn bach mwy o amrywiaeth, achos ar hyn o bryd beth da ni gael ydy darlledu Cymreig sy'n adlewyrchu bob dim sy'n digwydd ym Mhrydain ac yn Llundain. Ac mae'n hen bryd i ni gael pethau sy'n gynhenid wreiddiol gymdeithasol Gymreig i hybu y trafod ac i rhoi hwb hefyd i gynghorwyr sir fatha Gwyn sy'n gweithio mor galad ac falle yn cael dim sy'n o'n wneud hynny hefyd ynddo. Gari Wyn Jones, Gwyn Evans, diolch o galon i chi. Hwyl i chi. Para.